Injongo enkulu kakhiweni kwelidamu likhulukazi ukunikezela ngamanzi kubo bonke abahlali beliphondo, ukuphuhlisa uqoqosho, ezolimo nokhanketho sixhomekeke kubukho bamanzi kweliphondo nakwiindawo eziselunxwemeni. Elidamu lizawuncedisa ekudaleni amathuba emisebenzi, ingakumbi kulutsha lemimandla ethwaxwa indlala. Siyangqina kuba liyeza idamu, kodwa phambi koba lize elidamu kumele uba silungiselele. Ekulungiseleleni into esizayenza kukunika imisebenzi kwabantu abangaphangeliyo, so that sicreate lento ekuthiwa zi-job opportunities. Lo mbono welidamu waqala kwiminyaka ngeminyaka, kodwa nkqi ukuba lakhiwe, iinkokheli zomthonyama zinethemba lokuba ngoku eliphupha lizawufezekiswa. And upresident wanantsika wadeclarisha kwi-State of the Nation address uba lo Mzimvubu catchment which edamu lizokwenzeka. Idolophu yasePort St Johns izawuxhamla ngokukodwa kwakhiweni kwelidama, nanjengoko lo mmandla sele usigwagwiswa kwezokhenketho, nto leyo ethi ukuba lingakhiwa uqoqosho lizawukhula ngamandla. Ukuza kweli damu laseMbokazi kudala sililindile, sinethemba lokuba imisebenzi iza kuvela. Isebe lamanzi nokhutyulo lithi la madama azokwakhiwa ngokwezigaba, akazowakhiwa ngaxesha linye, nanjengoko ukukhawuleza kwalo kuzawuxhomekeka kwimali yabelwe le projekthi. Ndinkululeko Nyembiso, iindaba ze-SABC, ebomvini ePort St Johns.